Assalamu alaikum урматтуу Менденен программасынын сүйүктүү көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Мен азыр Өзгөн районуна караштуу Лелинжол деген айылга кетип баратам. Ошол Лелинжол айылынын куттуу бир энеси, барктуу бир энесин көңүлүн көтөрүү үчүн кыздары Россия шаарынан, Россия мамлекетинен атайын ниет кылып менин энем программасына буйрутма бердилер. Мен ошол буйрутманы аткарганы кетип баратам. Саналуу мүнөттөрдө мына ошол айылда боломун. Энелер аман болсун. Кыздар болман экен. Дастан деген балаңыз бар билине береңиз. Нурсулуу деген, Россиядан, Мына гүл эне сизге. Эне берека түшө бериң, берека. Оны жерден түшө бериңиз. Жактан түшүп алыңыз эле. Ооба. Рахмат. Бул менин энем деген программа, эне. Мына ушул Россиядан атайын сюрприз уюштуруп, бүгүн 15 май деп 15 май деп бүгүн атайын куттуктады эле. Ошого сиздин аманаттарды, ошол Дастан, Нурсулуу деген кыздарыңыздардын аманаттарын мен алып келдим. Нол торт сизгене. Рахмат. Мынакей. Менин энем деген торт биздин. Бул гүл бер. Бул гүл сизгене. Ооба. Ушул сюрпризди күттүңүз беле эне? Күткөн эмеспиз, жана эле угузду. Жолукту бул жолук сизге эне. Мына жолук эне. Аха. Силерге да. Күттүңүз беле эне ушундай болот деп? Буларды күткөн жок элем. Бияктагы балдарым менен эле сартан бери отурдук эле. Бүгүн туулган күнүңүзбү эне? Азыр эле айтып калды. Бүгүн туулган күнүңүзбү? 38-жылы 15 майда төрөлгөн экен. Канчага чыктыңыз ошондо эне? 83 болду. 83-кө чыктыңыз мынакей. 83 деп сизди эч ким айтпайт. Сизге бир 60, бир 65 айланасын айтат. Кудайым өмүрүңүз узун болсун эне. Атыңыз ким? Атым Түрсүн. Түрсүн эне 83 жаштасыз, Кудай кааласа 90 жашка чыкканыңызда да ушинтип келебиз. Сыйлайбыз Кудай буйрса. Сиз кимиси болосуз? Мен экинчи уул болом. Биз 6 уул бир кызбыз. Сиз канча жашка чыктыңыз? Мен 63-жылы. 58-ге кеттиңиз. Рахмат. 6 уул бир кызым бар. 6 уул бир кызыңыз бар. Неврелерим, чеберелерим быйыл бир кыбыра көрүп калдым. Насип кылыптыр да мына насип. Дагы көп кыбыра көрөбүз Кудай кааласа. Неврелерим бир 20 чакты. Чеберелерим 15 чакты болду. Кыбыра көрүп калыптырмын. Асан Үсөнүм бар мына 69-да. Асан Үсөнбү? Москвалықтар чалып атабы Москвалықтар? Москвалықтар менен энени сүйлөштүрүңүз. Энени сүйлөштүрүңүз. Мына бул Асанымда кызы мына. Москвалықтар менен сүйлөшүңүз. Биякын аялы. Кандайсың? Ошо менин аялым менен берки Дастан сүйлөшөлөр. Рахмат. Кудайга шүгүр. Жүрөсүңөрбү? Бегиде чоң рахматын татап келгениңерге. Өмүрүңүз рахмат. Чоң рахмат силерге балдарым. İmanınız salamat olsun, densolunuz olsun. Bana iman versin, sizlerge ömür versin, baldarıma, nevrelerime, Nursulууga uzun ömür baktı alay, şunu kütüp sen ötken turbayı bir vardı. Bak versin, ömürün versin. Nursulu uzun
Ana dastanınız. Nevre anaka. Da nevreler. Aynen. Yeneni karat, yeneni. Sizlerge rahmat balam. Çoğun yaşka çıktı. Toylarda, Ha. Men görgön suydu sizler görüp жүрgüler. toylarda çoğun enesi var. Xuda kalasa. Aktulu beyvişe oğlum. Altı nevre çevre üylöp jaylap atabız. Hem Xuda kalasa sizlerdiki. Nursulumuna kızdı verdik götür. Uşuntup. Xudayga şükür desem bolat eme. Çoğun rahmat men görgön suydu uşunday olup ala çıkıңardan nere çevreňerden görüp bu yıl suqsurun çevreli olupdur. Maňa kıvra olup kalıptır. Xudayga şükür balam. Barıňarga rahmat ben solup uzun Yani ömür sizge kalay. rahmat. Bu joluktu salıp koysun endege. Şunçalık alıştan artat gelip Atarıtıp toň artyp şuntup yerge de biraz aytyp bolsa gelip. Ene bul, mına uşul kızыңыз bir aydan beri suranıp, men uşuntip enemi kutuktayın dedim ele, uşunday bir niyet kıldım ele, dep atayın tilek kıldı ele, mına uşu tilegi bugün orundalıp, Kuda kalsa mına sizin kutlu ordoňuza geri oturabız ene. Bugün orundaptır tilegi. Kutayım. Mendey olup baktılı kempir olsun, baktılı beyliçe olsun. Ben yaşım oşoz kızlarıma verem, baktık nevrelerime. Rahmat, rahmat, aytkanınız kesin. Tilegini. Salıveriniz yolunu. Näle bu? Oşa Nursulu kızınız bolabı Nursulu degen ha? Mana joluk sağı. Aynen, kızınız bolabı Nursulu degen. Nevereňiz bol, Dastan degende nevereňiz bolat ha? Dastan da ne? Bunun kızı Demek Nursulu. sizdi Matay Moskvadan 2 nevereňiz kutuklatyptır da mına. Dastan degen nevereňiz bilen Nursulu degen nevereňiz mınaki. Dagı Sizdi ayabay jakşı, başka nevereňizler dagın oşolor Nursulunun atынан kutuklap atat. Bäri aşağıda toltara ne verir apam. İmanım bersin. Jakşı. Imanımı versin, sizlerge ömür versin, yaşlarga. Evet, Geleceğiňer keng bolsun. Şunça atar. Zamanyňar jakşı olsun. Çoň өлkelerge okşagan bay өлke bolup oýnap gülüp 90-100ge çykyp yaşap bardyk bala çıkan. Uşul ene mına hazır 83'ge çygyş dile hazırkı yaşlarga biraz gümenirek bolup kaldy. Şul uzun yaşoonyň, uzak yaşoonyň syry emnede ene? Kantip siz uşuntip Hudaýym göstüýbesin. Mana tikeňizden tik jürüp özüňiz mına kıwrap jüresiz da. Hudaýga şükür baldarym dämi menen. Allah Taala maňa jakşy bak bergen Hudaýga. Ming mertebe şükür da. Ming mertebe şükür. Zarkaragan manty. Üýümde oturan, bala çykam aldymda oturan. Bardyk baldarym mendey bolsun. Jaş kezde emne kılgansyz ene? Aytyňçy. Emne menen adek boldunuz? Ne bolgan? Biz bolsa bir 17 ýaşybızda ele bergen güýögü. Atenegiz. Bunday zamandar jok ele. Geteberet ele, anan töröp düşüp kurutmay alganday olup alalı çakalı olup kalasyňar deyt ele. Anan saňçy bolup işledim. 6 yıl, ana şiveýege 17 yıl işledim. Ha, çeverçilikde jaýyňyz bar mene. Mana Ilişevkaga baryp gel, büt kaminatka. Western malında. Soýuz mezgilinde. Soýuz mezgilde. 80-nji ýyldarda mına 30 açyldy ele, bu ýerde zırgap şiveýän taştap bu ýaka geldim baldarymyň menen bagaýyn dep. Anan gelýär 90-njy ýyldan beri gelin alam, kız berem, nevre ili bolam. Şulardy bagyp, ata-enesine jardam berip gelinlerim işlep nevrelerdi bagyp oturam anan keyin pensiýadan keyin. Emi oşolda emi negizgi. Eligimde pensiýaga çykdym. Ondan keyin uşu baldarym menen oturam uşuntyp. Kalgan baldarym Rossiýada, Krasnoýarskide, başka. Hazır uşu ýerde muna üsönim bar. Üsönim küçük. Bir ul iki kız. Iki nevreli bolap. Çoň uluňuz kakda? Çoğun ulum oştu. Oştobu. Rahmanberdi Nazarov devan 8 nevresi var. 60-njy ýyl. Bayağı bilim beri bölümünün başçısı olup işlep жүрген apası olosuz bu? Oşoň apasy. Al çoň atasyna jalyp kalgan Nazarov bolup. Andan keyinki mına 63. Al 60. 58 kızım çarpap kaldı. Andan da 55 kızım var. Şunday. Bu ekinçi balaňyz ha? ekinçi. Siz uşu aytsaňyz mına aksakaldy ele bolup kalypsyz hem Hudaýym buyursa. Şul eni siz üçin mına uşul eni. Kim siz üçin eneňiz? Kanday maktaýsyz eneňizdi? Apabız bizge uşu süwelgüçler apabız. Öt urmaz şilge. Şunca darajaga jetkirdi. Barak okutdy, çokutdy, nevlerim bagyp
Bari simiktanıp şeyler duruyoruz. Rusya'dan da surat koşar bir gün kuttukta. O hakemler, Bişkek'te bunun payı var. Uşap ama iman versin öyle biz baktılığız. Hayavay suyunu nevre çevreleri koşacağız. Suyunu versin, ömrü versin deyip. Apağızına simikten alırız. Baktılığız kıza kalasa. Kuday talağa da razı olsun. Barcaksın Kudayga şükür. Ana sizlerin de işin yerine iyi gelik hayavay. Şimdi ol yeneleri kuttukta patasını alıp size kadar uzak desap. Kala sakalı olur ha. Şimdi eliniz Hiç olganda uşunday sıyda olasın arıp. Kuda kalasa. Ballarım var sizlerde yaşayalımına hem aksakal olup kalıp saçlar ağırıp ağırıp. Gündü tüyünüp durarız. Ballarım bilen birge çoğuyup geleydim. Aha. Siz kimiz olası gelip söylep koysanız. Gel, bu niye yürüyorum, bu lisenin kızı. Ha. Siz da yeneniz bolup da şunda. Çoğun enesi olam. Çoğun enesi olasa, çoğun eneniz siz için kim? Niye yürüyorum? Kantip maktayız siz çoğun enenizden başka kanday bir daha siz bilgen bir öte bir kasiyetleri var da. Başka çoğun enlerden ne ayırması var ya? Siz aytыңызчы. Bizi bakkanda çoğun etken, uşullar aca jetkirgen. Uşulardı ben baktım da bu yerde. Başka mallarından da Apalar biz de işte. çöz çoğun et. Apalar işte. Borke, Rakkoңul. Başka çoğunlardan ayırması şu ayay bizge göңül burup ayay yaşlı mem alat. Özünün bağısında uzunday mem alıp. Şu leşikte çoğun ettim de bulardı. Mına endi bular da yeni olup kaldı mı? Bular Şurada vakt ötüp kedet de qarаңыз. Bir balanın enesi olup kalıştı. Yenengizde жақсы көрөм деп айттыңыз беле ушул күнгө чейин. Ооба, tamam. Дагы айтып көрүңүчү мына элге мактаныңчы мен сизди жакшы көрөм деп. Enesi жақсы көрüp. Onu emesti жақсы көрөм. Bugünkü tuğan gününüz meni mutlulukdayım. Daha көп жашаңыз. Мындай күндөрдүн да көбүн көрүңүз. Ömrünüz uzun bolsun, oruğanız. Rahmat. Şulardım var. Hem sizler dem berip tursaňar ene öz Kuday bursa 100gө чыгат. Onantı enkegim gelip atpay, oşu baldarım, kızlarım var, kotluktaşa öğret, oturası da öğret, telefon boşa oydu. Kudayga ben artaşıyor. Kim geliңiz. Gelirsin. Beraka gelip enеңиздин жанында bir сүйлөp koýuňuzçu. Men Mına nadım bir dele zirat. egizlerдин teli deyт mınakey. Mına ene dagın bayagı egiz törөгөн ene andan meşbikler ыйык болот дейт. Özü ene egiz ыйык болот. Egiz törөгөн andan ыйык болот дейт да. Mına ушул siz enеңiz жөнүндө айтып бериңизчи bir эки ооз сөз. Ушул күнгө чейин эне мен сизди жакшы көрөм деп айтып көрдүңүз беле. Мына элге мактаныңчы. Apağız hem ulup kalat da yine. Barından da. Apağız var yürüyoruz demlik işte. Bak biz var apağımızda demlik işte görüyoruz. Barış yeni önemlisiler. Yani başka şeyin önemlisiler gerek var. En küçüğüm de gelinim egiz töredi. Ondan sonra Rusya'da. uzak bir şey. Kudayga şükür desek bula. Varmış şular. Men arta şükür. Toylarında otursun sakal olur. Çoğun olur. Çok den soluk kalay takılmaz. Göp yaşarsınız. Şuayla bardık baldarım için men min märte razımın uşu. Baldarım bari aldımda jakşına turuşat, orubay, sırkabay, Kudayga min märte şükür zılda. Nevre görüşöt, ben çevre göröm. Sevinişti. Tuğulgan günдөр bolot, jaşların belgileybiz. Şuntip жылda menikisini kutluktaşat şu yerge gelip oturuşup bardık. Alısdagılary telefondan bugün Nursulu munu kütken turbayby bir aydan beri. Атайын тартырып коёюн, Жакшы эми болуптур. эстеликке тартырып коёюн депчи, акча берсек ал деле бир 10 күндө жок болот дейт, подарка берсек ал деле бир жумада эскирет дейт. Андан көрө бир тасмага алып коюңузчу менин энем ар дайым эстеп жүрөйүн деп ниет кылды эле, мына ниетте жетип отурат эне. Рахмат. Бул жүрө берет да, көрүп жүргөнгө жакшы. Көрүп жүргөнгө жакшы. Акчасын нары бериле андай мындай. Акча 10 000 сом акча берсе бир жумада жок кыласыз. Раз болду балама. Бир торт берсе бир отуруп жок кыласыз. Жолуңуз да эскирет, бирок тасма эч качан эскирбейт. Ошон үчүн эне менин энем программасын ар дайым көрүп жүрүңүз. Сизге окшогон энелерди үчүн биз атайын ушул программаны ачканбыз. Ошол программаны көрүп, мына Нурсулуу небереңиз атайын Россияда, Москвадан атайын бизге буйрутма берип, мына сизге келип отурабыз эне. Aynen rahmat. Cana Günsülüsü bana singdisi. Kayaka gitti. Yüze girmeysiniz. Gelme. Kayaka. Yine yemeği mınday turmuşlar. Katar. Nursulu'nun singdisi Günsülü canımda kız can. Egiz emesmi? Egiz emez. Nursulu, Günsülü, Aysulu Hasan'ımın kızı. Onun kumunası Gülzar, Nurzar, Eldeyar. Özgünde işte ne
Асырайт балам деп мерим толгон жүрөк айланып күйүнгөн эне гана ару толгон Менин Eneler Enneler programı. programmasın görüңүздөр. Туғандарым болобу, ким болбосун, эже-сиңдилерим болобу, айлапам, кошунам колом болобу. Көрүп коюңуздар, мынантип мени тартып кетишти. Куттукташты. Рахмат, чоң. Ояктан Нурсулуу кызым жөнөтүйтти. Чоң энени сүрөткө алып келиңиздер деп. Чоң рахмат ошо кызыма. Кимдер болсоңуздар, ошону көрүп коюңуздар, сурана. Dünüm bereken sağınışta ulumuz ar günü Altın nasıl apaken haruva küyörüm menekem may Apakem may Uykusuz tağın men Düşükü köp canı barına göngön Çaçыңыз ağымен Alыста жүрсөм да Өзүңдө бүт оюм Sen bol. Ayakta жүргөндөр балдарым барына көптүн катарында аман эсен. Ден соолугуңар чың болсун, оорубай сыркабай. Каякта жүрсөңөр да жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун. Балдарым бардыгы ошо. Көп эле ошол жакта болуп калышты. Неберелер шаарда балдары. Биякта ушулар элебиз. Ошо четте жүргөн балдарыңызды сагындыңыз беле? Сагынат экенсиң эми анан. Жакшы Кудай телефон чыгарган экен. Көрүп да сүйлөшүп атабыз, башка болуп атабыз. Нат эле бирге отуруп алганыбыз эле болбосун. Келишет. Дастан небереңиз менен Нурсулуу небереңиз синтет деп ойлодуңуз беле? Жок, бул оюма келген эмес. Өздөрү зорго кыйналып жүрөт деп аларга боорум ачык. Каяктан мени деп. Туулган күнүмдү деле тайындабайт элем. Биринен бири угушуп, качан төрөлдүңүз эле деп да сурашат эле. Анан айтчу элем. Шундай 38-жыл экен мен. 38-жыл 15 май экен да, май экен мен. Туулган күнүңүз менен. Ой, рахмат чоң. Макейни урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана мен менен программасынын сүйүктүү катталуучулары, мен азыр Турсун эненин айылына келдим. Ленин жол деген Өзгөн районуна караштуу. 83 жашта экен. Мынакей эненин өмүрүн баарыбызга берсин, неберелерине берсин. Азыр эненин бүгүн туулган күнүнө келип, ушул подаркаларын тапшырып, белектерин, бешкектерин тапшырып бердик. Эне, ушул сюрприз сизге жактыбы? Жакты. Эгер жаккан болсо анда биз дагы программанын максатына жеткен болобуз. Кантип жакпасын айнаны. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, менин программасынын ар дайымкы көрүүчүлөрү ушинтип энеңиздерди, атаңыздарды, апаңыздарды, эжеңиздерди, кайненеңиздерди сыйлап жүрө бериңиздер. Биз ар дайым кызматтабыз, жети дуанга барганга даярбыз. Алдыдагы телефондорго жазып чалсаңыздар, биз ар дайым сиздердин аманатыңыздарды ошол сиз айткан жерге жеткиргенге ар дайым аракет кылып шашабыз. Менин программасы жарым саат бою сиздер менен бирге болду. Кайрадан жакшылыктар менен ушул жакшы бир көрүнүштөр менен, чыгарылыштар менен жолукканча эсен аман туруңуздар. Турсун эне, Рахмат. 100гө чыгыңыз ылайым. Туулган күнүңүз менен. Кудайга шүгүр. Рахмат куттуктаганыңарга, ушинтип мени көңүлүмү көтөргөнүңөргө, көңүл бурганыңарга, силерге дагы Кудайым өмүрдү берсе, менден ашыкса жаша. Ушундай жыргалызым силер да сүрөттөлүп, энелер болуп, куттукталып, карыя болгула. Бардык рахмат.
Baktıl olsun oşo Nursulu kızıma. Nursulu kızınız menен Dastan nebereňizge çoň rahmat. Uzun ömür baktalay gen gelecek. Den soluk okularıňarga işiňerge bardığına Allah Taalam nasip etip bir ömürge baktılı yaşagıla. Asırayt balam dep Merim tolgon jürek Aylanıp kүйüngön ene gana Aru tolgon jürek San oylor karıtkan Sana tartkan jürek Düynömde jarık şam Sizar bir tam Jol karap kütüp jürgön Halo apam apaken Canım düynöm dereken Sağınışta ulumuzar günü Altın nasıl apaken Haruva kүйörüm meneken may Apaken may Ubayım bir tartıp Uykusuz taňyň men Düşügü köp jany barına göngön Çaçyňyz agınen Halysta jürsöm da Özüňde büt oyum Sagыныç or bolup Kusa tolup Baratam sağa uçup Halo apam apaken Canım düynöm dereken Sağınışta ulumuzar günü Altın nasıl apaken Haruva kүйörüm meneken may